Bienvenidos y bienvenidas a este nuevo programón de Enfocados. Hoy, después del ruido que hizo la nota del Colegio de Técnicos, el gobierno de la provincia de Neuquén pidió derecho a réplica y lo tiene. Viene Oscar Frazone a hablar de los colegios técnicos. También reflotamos el tema de desarrollo social. No te pierdas la nota con Elio García. Todo eso y mucho más acá en Enfocados. Este programa llega a usted gracias al patrocinio de las siguientes empresas e instituciones que apuestan al periodismo independiente. Virginia Pailacar, estética saludable. Sentite bien todo el año. Municipalidad de Plotier, proyectando futuro. Tercer puente, de lunes a viernes de 7 a 9 horas por Radio 10 Neuquén, 98.5 FM. Sindicato de Petróleo y Gas Privado de Río Negro, Neuquén y La Pampa. Energía que se siente. Betania Claramonte, peluquería y maquillaje. Villegas y Avenida Alem, Cipolletti.